Ministro Administração Estatal inaugura o MacBitLike Tolu no sede Suku Ida e a Suku Leo Lima, município Ainaro. Tolu, passa na mão. Na cerimônia de inauguração, o Ministro da Administração Estatal, Miguel Pereira de Carvalho, contente Tebes, tem o projeto Hiracle, lá o sucesso. Miguel Pereira Mos agradece a colaboração entre a autoridade local no equipa PNDSIRA, onde é fácil o processo do projeto Hiracle. Ida ma corrente também inaugura, né? Há muito tolo. Agora, tina noen, suco Leo Lima, retan uma cia. Uma sanun recém rua. Porque ia a aldeia errada. Nebe sira sira hetan uma sanu lo resen rua na sa hau kontente tes porque sucesu nu ema ka sef suku sira halo liu su konstruksan uma kebit laik liu sucesu nu ema PND sira halo hamu to koit ne komunidade sira konstruiu uma kebit laik sira halo konke itene parlamento nasional estaru tomok hanoin para ke atu tautan osan barak lutan i de facto idane akontese ne tine dane e los tiene na rede, tanto o governo constitucional planeia tina oi mos para também atu hadia halamos uma sira hanesan ba tene povo sira e planeia mos para atu for material construção ba si população sira nebe maka uma dut uma condição la diak tanto e tina oi te planeia para tal modalidade tolo ba for uma ba tene povo sira primeiro continua hal na fate uma modelo hanesan né uma que bit like modelo hanesan né ho quantidade hanesan tina ndane tina oi itamos planeia modalidade segundo para to forit material construção baitne pousira ya tina oi nemos de se for barak baitne pulasan barak sira bem lili sira bem uma dut uma kunisan le dia uma tumuno anan ne ta for material construção da mas tamen ya modalidade ikus lima ka sira bem ka nesan kalen lai hene ne governo planeia para que tina oi sira bem ka sa kalen firuzin sira ne ta troha to kalen sira ne para que eme tant udan bien la bele tama tant pelo menos se con esa ton para que si era nebe makale u masarne saudável o de nebe le continua mores si era nebe unemos beneficiario Constantina da Silva agradece ba governo tambo ofrece ona uma kibit laik bani familia contente sabe a mi hela uma du be uma be talitahan ho di be au mak di dindet mak be asa husi gubern ho di be tau ma tamba mine senedit asa am ne moris lorron mak tos sef suku Leo Lima Mariano de Lima contenti tebes tamba gubernu bele oferese sede suku no uma kibit laik ba komunidade tambane Mariano promete se utiliza sede suku ne ho di servi komunidade di akliutan resepot pa itne gubernu para atu bele facilita sibsu kusira hoba pas atau bele facilita itu nek komunitas sira iha suku dan ne sentimento ba programa ruane be ma kohin halo inaugurasaun hosi solin se ministro administrasaun estatal inian ne au contenti tebes tamba au ne suku sere suku moso bele hetan nabila indahan sanne depois au ne komunitas nain tolu mos ho ema hamoto ka manaim ba sanolu resin tolu nema ketan benepisa duni ba uma kibit lek tolu ne bema kohin ita saida ihatinang riu ruaro nu resing ida gubernu hari ona uma kibit lek rihun ida atus rua 50 resin rua no ihatinang riu ruaro nu resin rua gubernu hari tan uma ba ema kibit lek hamutuk rihun hat Clementino Maya, GMN,